Nyob zoo os cov phooj ywg, tam no ces nyuam qhuav sawv ntxov 5 moos tawm na. Peb tuaj mus ua teb sawv ntxov na. Peb tuaj mus nrog lawv ntawm pob kws os. Tsis muaj nyiaj siv ces tuaj mus ua zog ntawm pob kws li no tiag. Tam no ces huab tseem sawv pw hav. Hnub no mas ntshe tshav kub heev li. Huab pw hav no zoo nkauj tiag li. Cas neb twb zam lub kawm ntawv lawm sub? Neb zam lub kawm ntawv sub? Yuav heev luaj. Ntais nram qab tuaj los ntais hauv no mus nrad na. Tam no ces peb yuav pib ntais pob kws nawb. Ua nram koj qhov es los mus nram no, nram qab thauj nrad los mus. Plag no ntag. Plag loj loj ntag na. Sab laj seb yuav ntais pob kws rau twg thiaj zoo thauj thiab thiaj yooj yim thauj mus saum kev loj no. Ntxhab ces tsis muaj chaw zoo rau pob kws na. Npaum no tsis muaj leej twg los? Ntshe koj ntais tau twg, ntais tsuag tsuag, rau siab ntais. Peb ntais ntais ib tag kis pob kws no ces tsheb plab lawm, tsam no peb yuav los noj tshais lawm na. Peb sawv ntxov ntais ces peb tsis tau noj tshais kiag li. Noj tshais tag mam ho rov qab mus ntais dua na. Ib tais no ces ib tais yog ntsuag qhuav ho, ntsuag qhuav kib ho, ib tais ces mim toog kib xyaw qe na. Tuaj teb tsis muaj dab tsi noj li, peb lam noj no na. No yog taum kab ntsig thiab taub kuam su.